él dijo, porque digo la verdad hasta cuando miento. Tenía su piquete. ¿Qué es la que hay, mi gente? ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's going on, everybody? This is your man, Queezy, the CEO, el afroamericano de Estados Unidos, aprendiendo un poco de español con los videos que ustedes me recomiendan. Y ustedes saben a lo que vinimos. Ahora es la hora del cancerbero. Pensamientos inteligentes. Palabreo mágico. Letras poéticas. Contenido consciente. Esta canción se llama De la vida como una película. O algo así. Nunca he oído la canción, pero ya sé que me va a transformar la mente otra vez. Así que nada, no vamos a perder el tiempo. Vamos a escuchar la canción. Ok. Así es la vida. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos. Tener recuerdos por obsesión. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito. Bien cortico y repleto de caca. ¡No! Desde el principio. Desde el principio. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito. Bien cortito y repleto de caca. Sí. Así es la vida. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito. Bien cortico y repleto de caca. Empaca tus sentimientos y llévalos en un bolsito hasta que el tiempo te diga dónde se saca. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que ahorita es que comienza. Así que luce, cámara y acción. Hey. Hace rato que no nos veíamos. Mucho ha pasado desde aquella velada. Sin embargo, te esperaba aunque sin ansia, porque sé que en la nostalgia llegas y no dices nada. Te metes en mi cama, mi cerebro indaga hasta que no puedo ya ignorarte, haga lo que haga. Ha pasado mucho tiempo. Señora inspiración, musa dueña de mis buenos sentimientos. La invito a tomarse uno, fumarse un cigarrillo como niños que juegan a ser maduros y con un conjuro. Limpiar la rabia de mi pecho con palabras que al rimarlas me hacen sentir satisfecho. Al menos por un ratito. No. Y con un conjuro, limpiar la rabia de mi pecho con palabras que al rimarlas me hacen sentir satisfecho. Cancerbero usaban las palabras no solo para expresarse, sino para limpiarse el alma, como lo hacen los poetas de verdad. Así como un conjuro, limpiar la rabia de mi pecho con palabras que al rimarlas me hacen sentir satisfecho. Al menos por un ratico, hasta que me despierten esa realidad de la cual soy convicto. Como la rutina, como las doctrinas, como tantas cosas que me hacen pensar que estoy en ruinas. Nacer, crecer, reproducirse, morir, pues estar vivo no es precisamente igual a vivir. Estoy enloqueciendo y tanto que quisiera no haber descubierto. Siento que soy un muerto que vive encubierto. Cada vez mis canciones son más complicadas porque yo a veces me complico por nada. Mi mente es mi peor enemiga. Me dijo que diré lo que es mentira sin pensar el daño que me haría. Vivimos entrenando para hacer dinero, estudiando cosas que a veces ni siquiera queremos, esculpiendo nuestros cuerpos. Para estar buenas y buenos, pues sabemos que para ver corazones todos son ciegos. Y halago, hablando de felicidad sin ni siquiera saber qué queremos. ¿Sí? Todos quieren la gema más buena, camioneta nueva, pero ¿y la felicidad qué? Como dice el tema. A veces me cansa luchar y quisiera dormir para jamás despertar, pero recuerdo esos momentos que varias veces me dieron aliento y que me hacen agradecer cuando despierto. La vida es un barco, un tren, un avión que no se detiene. La vida no es una estación. Gracias por enseñarme lo que debo mejorar y saber que no a todo el mundo se debe pedir perdón. El mundo da más vueltas que un trompo borracho y los que están arriba en dos se pueden ir para abajo. Cuando yo me muera, lancen un lápiz en la caja de madera y no dejen pasar los que en vida no quieran. ¡Uy! ¡Goodness! Look, él dijo, cuando yo me muera, lancen un lápiz en la caja de madera.
Canserbero quiso ser recordado por lo que escribió, por el mensaje que nos dejó. Y creo que sus deseos se cumplieron. Quien vida no quiera, nah, sirve de otro querida, porque siento que tengo un perro dentro del pecho todavía, arrancando cables, orinándose en las vías, que conecta la circulación con mi psicología. ¿Cómo es mi vida? ¿Qué palabreo? ¿Cómo piensa esas cosas? Siento que tengo un perro dentro del pecho todavía, arrancando cables, orinándose en las vías que conectan la circulación con mi psicología. ¿Qué? ¿Cómo piensa esas cosas? Las vías que conectan la circulación con mi psicología. Como he vivido mi vida, date bien a varias putas, date mal a quienes me querían. He consumido drogas solo por aparentar hasta que supe la definición de lo que es ser real. A veces bien y a veces mal, pero si de algo estoy seguro es que nunca a mí me podrán enviar. Corazones donde los hipócritas deban pagar sus tormentos, porque digo la verdad hasta cuando miento. Él dijo, porque digo la verdad hasta cuando miento. Tenía su piquete. Porque digo la verdad hasta cuando miento. Y si miento es porque ignoro, por hablar sin pensar, pero nunca por querer cuadrar con todo. Porque no soy monedita de oro. Me enseñaron a ser sincero para que me crean cuando salga el lobo. Un lobo de lágrimas casi vacío. Y... Oh no. Me enseñaron a ser sincero para que me crean cuando salga el lobo. Oh man, oh man. En inglés, él está hablando de la historia de The Boy Who Cried Wolf. No sé cómo traducirlo, pero el niño que lloró el lobo. El niño siempre decía que había un lobo y todo el mundo vino corriendo para protegerlo y no había un lobo. Entonces, cuando en verdad había un lobo, la gente no creía al niño. Así que Canserbero dijo, me enseñaron a ser sincero, decir la verdad, para que me crean cuando salga el lobo. ¡Oh! ¡Man! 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 De lágrimas casi vacío y experiencias tengo para llenar un río. Pasado, pisado, arrecho pecho para adelante, para allá y para atrás, ni para saludar a los míos. El rap es una porquería cuando dejas de ser arte. Por eso en parte odio que me diga rapero. Yo soy Tyrone, que hay cansa. No. Dijo, el rap es una porquería cuando deja de ser arte. Por eso en parte odio que me llamen rapero. Oh my God. Oh my God. Canserbero no quería ser incluido en la lista de los raperos que no decían nada. Esta es otra cosa. Esta es otra cosa. Por eso tengo tanto respeto cuando reacciono a las canciones del Canserbero. Me gusta divertirme, me gusta hacerme el payaso a veces para divertirme, pero cuando se trata del Canserbero, tengo que tenerle respeto a las letras de este dios. Rapero, yo soy Tyrone, K.A. Canserbero, apasionado, chamo, que hace poesía a los sinceros. Hay muchos que les cuesta probar mi trabajo porque son tan simples que no entienden un carajo. Este tema es para escucharlo borracho, viendo al piso y en silencio. Recién regañado un muchacho, le preguntan cómo escriben esas cosas, mira hermano. ¿Cómo escribes esas cosas? Te pregunto también, ¿cómo escribes esas cosas? Engañado un muchacho, me preguntan cómo escribes esas cosas. Mira hermano, mi día a día no es color de rosa. Así como beso y le hago el amor a las hermosas, tengo versos que viven tocándose con mis prosas. Como moneda en alta mar o aguja en un alto pajar, perdí la tranquilidad por tanto pensar. Hay temas míos hechos para que me eduquen. Para cuando esté en tarima me aconsejen de retruque. Piensa bien cuando con una idea te busque. No vaya a ser que estés defendiendo falsos y te truque. Luce, cámara y acción, así es la vida, zen. Tragedia, comedia y ficción. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos. Tienes recuerdos por obsesión. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito. Bien cortito y repleto de caca.
empaca tus sentimientos y llévalo en un bolsito hasta que el tiempo te diga dónde se saca. La vida es un viaje, no retención. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que hoy es que comienza. Así que luce cámara y acción. Es triste pero cierto. Conocemos a las personas cuando por última vez las vemos. Unas porque hacen falta cuando se nos fueron y otras que se alejan. Cuando en alguna desgracia caemos, pero borrón y cuenta nueva. La vida es una sola y siempre salta el sol después que llueva. Lástima que hay cosas que de la mente no salen y que te obligan a no ver igual a los que creías que valen. Pero dale, que nadie va a esperar por ti. El mundo no se va a parar porque tú te sientas así. A veces caminamos como si dos manos por los lados de la cara taparan lo que tienes al lado. Quién sabe y alguien nos ve igual como aquí vemos hormiguitas que se están riendo al ver lo mal que actuamos. Hermano, la tierra es un grano o quizás medio grano de algún desierto en donde habitamos. Reímos y lloramos, caemos, nos levantamos, disfrutamos lo bueno, aprendemos de lo malo. Los obstáculos son una piñata que hay que darle palo, aunque tengamos los ojitos requete vendados. Y yo te entiendo porque también lo he vivido. El mundo está lleno de gente que camina sin sentido. Se te hace duro pensar que existe otro ser vivo que valga la pena entregarle tus latidos, ya sea para procrear o hacer amigos. Pero si a ver vamos, nos vamos tal cual como nacimos, solitario, sin joyas ni vestidos. A veces enfermo sin poder recordar lo vivido. Mientras me escuchas hay gente haciendo labor, gente haciendo guerra, gente agonizando a lo mejor. Gente haciéndose preguntas y dándose golpes de pecho por gente que simplemente no le duele lo que ha hecho. Imparable solo el tiempo como el agua derramada, como cicatriz de una puñalada. Los finales son un bingo, pero deja de pensar que el destino es como en los cuentos de hadas. Trata de salvar lo que valga la pena y bota lo que ya no sirve. Oh yes. Siento esas palabras. Trata de salvar lo que valga la pena y botarlo lo que ya no sirve. Bótalo aunque te duela. Bótalo. Está hablando de relaciones, está hablando del trabajo, está hablando de cualquier cosa en tu vida que no sirva. Bótalo. Bote por ti y disfruta plenamente mientras puedas, porque lo único seguro es que te mueras. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos. Tienes recuerdos por obsesión. El tiempo es como el pantalón de un niñito, bien cortico y repleto de caca. Empaca tus sentimientos y llévalo en un bolsillo hasta que el tiempo te diga dónde se saca. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que ahorita es que comienza. Así que luce, cámara y acción. Come on. Cada canción es mejor que la anterior. No sé qué decirles. Siempre me deja sin palabras. Sus canciones te hacen pensar, meditar. Sus letras te hacen mirar por dentro y a ver el mundo de otra manera. Me gustan sus canciones demasiado. Pero si te gustó este video, por favor, dame un pulgar para arriba. Give this video a like. Si quieres compartir conmigo, ver estos videos conmigo, suscríbete a mi canal. Y gracias por estar aquí. Te veo en el próximo video.